yêu vẫn sống bình thường. Không có người yêu đây, suốt ngày yêu bị đuôi. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej thiab txhua tus. Hnub no kuv kuj pom ib qho clip video txawv teb chaws hais txog ntawm ib tug ntxhais uas tau raug ib co tshuaj tawv nruj ua rau nws tus kheej yuav tsum tau siv ib tug ncej los mus pab nws kom nws thiaj li nyob tau rau zaum no. Mas kuj yog ib qho uas txawv kawg, yog li kuv thiaj xav hais tias xav coj los rau peb txhua tus tau pom tau paub. Tej zaum coob leej ntau tus kuj pom los lawm thiab, tiam sis kuj ho tseem tshuav qee leej qee tus uas ho tsis tau pom txog. Tshwj xeeb tshaj plaws mas kuj yog ho xav tham ncaj qha mus rau cov ntxhais uas tab tom nto hluas nkauj, uas lub sij hawm no nej nyiam nyiam mus ua si kawg nkaus thiab nej kuj tsis tau muaj kev ceev faj txog nej tus kheej. Peb cov ntxhais txhua leej thiab txhua tus, xav tham qhov no mas kuj vim hais tias xav muab coj los qhia kom nej muaj ib txoj kev ceev faj rau nej thiab yom. Cov tshuaj ntawm no lawv kuj yog ib co tshuaj siv los mus rau tej neeg kom nws muaj tej khoom tawv nruj tuaj los mus. Thaum nej cov tawv nruj tuaj lawm ces nej yeej xav muaj txoj kev sib daj sib deev yom. Yog li ntawd, txoj kev uas nej yuav mus ua si nrog ib tug hluas nraug twg los yog nrog ib pab pawg hluas nraug twg, ib tug txiv neej twg los nej yuav tsum muaj kev paub txog lawv tus kheej kom zoo thiab. Yog nej tsis nyiam txog lawv tab sis nej kuj ho lam xav mus los yog tej zaum lam mus raws li kev phooj ywg yaum, tiam sis yus kuj ho tsis xav txog hais tias luag ho yuav muaj lub siab xav li ntawd rau yus thiab no ces tej zaum lawv kuj siv lub tswv yim no los mus rau nej ces yuav ua rau nej tus kheej tau puas nej lub cev los yog hais tias tau swb tej yam uas nej tus kheej tsis tau xav tias yuav muab rau lawv los kuj cia li poob mus rau lawv lawm thiab. Ces lub sij hawm tuaj tom qab nej kuj ho yuav khuv xim los yog nej kuj ho yuav tu siab rau nej tus kheej hais tias cas nej ho ua tau li ntawd. Tus ntxhais ntawm no raug tshuaj tawv nruj zaum no mas kuj yog raug nyob rau ntawm ib lub tsev uas yog lawv lub hab thiab xwb. Yog tias txhob yog rau ntawm tej no ces tej zaum nws yeej ua tej yam txawv tshaj no lawm thiab, tiam sis tej no raws li ntsia kuj yog muaj neeg coob neeg ntau, ces nws kuj tsuas yog ua tau li no rau txhua tus pom hais tias thaum tib neeg raug tshuaj tawv nruj lawm, nws tus kheej yuav coj li cas no thiab xwb na. Es yog li ntawd no ces kuv thiaj coj los tso kom peb thiaj li tau pom, es thov tsoom phooj ywg txhua tus ho tau pom lawm los kuj thov sawv daws muab share mus kom ntau ntau kawg nkaus li thiab, txhua leej txhua tus thiaj li tau pom ua ib txoj kev ceev faj tiv thaiv rau peb txhua leej txhua tus thiab. Es tshwj xeeb tshaj plaws ces yog cov ntxhais hluas nkauj na, nej niam nej txiv yug tau nej los zoo zoo nkauj kawg nkaus mas nej yuav tsum ua tib zoo xaiv tus neeg uas nej nyiam thiab tsis txhob lam raws tej hluas nraug ua dog dig yus tsis paub, tsam luag lam siv tej tshuaj li no los mus rau yus ces txog thaum ntawd yus ho yuav plam tus neeg yus nyiam thiab yus hlub thiab. Lub sij hawm no twb pab tsis tau nej lawm yom. Yog li kuv thiaj xav tias tseem ceeb kawg nkaus mas kuv thiaj xav muab coj los tso kom peb txhua leej txhua tus ho tau pom es tshwj xeeb tshaj plaws los kuj yog cov ntxhais kom lawv ho tau pom es lawv thiaj li muaj txoj kev ceev faj txog lawv tus kheej, yuav ua dab tsi los seb qab seb hau. Cov tshuaj ntawm no mas feem ntau ntau ces cov neeg uas thaub kej lawv yuav siv heev los yog cov hluas nraug los kav liam cov uas lawv tsis nyiam nej los yog lawv no xav coj nej mus siv ua dog ua dig xwb ces cov tshuaj no lawv yuav rau rau nej na. Peb tib neeg feem ntau ntau cov txiv neej mas yog tus hluas nkauj twg lawv nyiam lawm mas lawv yuav tsis lam siv tej tshuaj li no ua dog ua dig rau na. Lawv yeej tham kom sib sib nyiam sib sib swm sib sib paub lawm ces lawv mam li muaj txoj kev sib hlub xwb. Ho yog siv cov tshuaj los mus quab yuam tib neeg li no ces yeej yog lawv siv rau tus neeg uas lawv saib tus neeg ntawd tsis muaj txiaj ntsig rau lawv, tsuas yog lawv xav siv nws ib vuag zoo yam li tej khoom siv xwb ces lawv thiaj siv xwb. Thaum lawv siv tas ces lawv yuav muab pov tseg rau ntawm tej pob tawb khib nyiab los yog tej pob tawb ntim khoom seem txeej xwb yom. Ces thaum ntawd kuj yuav ib txoj kev lig rau yus thiab. Es li ntawd ces kuv tsuas muab qhov xov xwm no coj los mus tshaj tawm li no rau peb txhua tus ho tau paub thiab xwb, es muaj dab tsi los kuv mam li muab tso ntxiv rau peb thiab.